Saluton. Parolas Mireille Grosjean, presidente de ILE. Hodiaŭ mi presentos al vi la strukturon de la Ligo. Unue ni parolu pri niaj sekcioj. Ni havas en la tuta mondo 43 sekciojn, kaj ili estas en ĉiuj kontinentoj. Tiu seccioi funccias con secci estro cae comitatanoi. Cae ni havas ancau aliaen landoin cie estas representanto. Ilei havas trian sistemon, tio esas contact personoi. Ilei havas proximume 800 membroin. Per tie vividas la estrarum de ilei. En la estraro de ILEI nun, tio estas, la mandato estas de 2018 ĝis 2021, estas Karin Arakelian el Armenio, kiu okupiĝas pri financoj, estas Unika el Japanio, Koreio, estas Elena Nadikova el Ĉeboksari. Oriente de Moskvo, Rusio, si estas secretario de ILEI. Estas Ivan Kolin, vicepresidente de ILEI, el Brasilo. Estas William Harris, Vilcio, casisto de ILEI, el Usono. Kai Radojica Petrovic, el Serbio. Kai mi. En nia statuto ne aperas la vorto stato, sed territorio. Tio estas fakte granda avantaggio, ke iu regiono, kiu ne nepre estas stato, povas krei sekcion. Estas komitato, kaj en tiu komitato estas nun 67 membroj. La sistemo estas tia. Por havi sekcion en unu lando devas esti 5 membroj. Tiu sekcio havas unu komitatanon. Ili havas diversajn komisionojn, kaj tion vi povas facile ankaŭ trovi en la retejo de ili. Ili havas partnerojn, kaj tiuj partneroj dividiĝas en 2 grupoj. Estas enmovadaj partneroj kaj ekstermovadaj partneroj. Ili havas fondaĵojn, ĉar diversaj personoj faris donacojn kun iu preciza celo, kaj ni mastrumas tiujn fondaĵojn. Ili havas kutimon de jaroj nomumi honorajn membrojn, kiuj estas meritplenaj agantoj. Agado, kion faras ili? Eble la unua punkto estas la kongresoj, kiuj okazas ĉiun jaron. Ni provas unue observi la decidon de UEA pri UKO, kie situas UKO kaj kiam okazos UKO, kaj ni provas esti najbare. Foje ni faris tute alian paŝon, ke la 2 kongresoj estis tre foraj. Ekzemple kiam UKO estis en Nederlando kaj ILEI konferenco estis en Benino. Ankaŭ tio eblas. Do najbaraj landoj aŭ foraj landoj aŭ en la sama lando, tio estas la 3 ebloj. ILEI eldonas diversajn librojn kaj diversajn varbilojn. Ni eldonas 2 revuojn. La unua revuo estas IPORO, Internacia Pedagogia Revuo, kaj tio estas la organo de ILEI. Organo signifas, ke tio estas la voĉo de ILEI. Tio estas oficiala voĉo. Plie, ILEI eldonas revuon Juna Amiko, kiu estas legebla de la aĝo de 6 aŭ 7, interesa por homoj ĝis 100,
kun legajoi, kun quizoi, kun bildstrioi, kun textoi pri landoi, kun cantoi, kun discut temoi. Ilei organizas examenoin. Vi certe conas la CER examenoin, sed antau la CER examenoi existis examen sistemo ilei UEA, cune, de la octeca iaro iam. La examenoi de ilei UEA estas en la manoi de Internacia Examena Commissiono. La presidanto estas Ina, estas Karin Arakelian, el Armenio. La examenoi de ilei UEA estas movadai examenoi. La movado agnoscas ilin. En la extera publico, iu persono povas decidi agnoski cin au ne. La CER examenoi estas state agnoskitai examenoi. Alia diferenzo estas che en CER examenoi oni priujas la lingvo capabloin, kai en la examenoi de ilei UEA oni ancao testas la culturain kai movadain conoin. Mi jus faris statisticon, de 2013 estis 8 sesioi, kai successis 83 persono. Estas unua nivelo, dua nivelo, tria nivelo. Universitata agado estas nun tre forta agado, gvidas kaj partoprenas el la estraro Radojica Petrovic kaj Ivan Kolling, kaj aldoniĝis diversaj homoj, kaj tio estas nuntempe forta agado. Ilei ne estas neregistara organizo ĉe UNESCO, ilei kandidatiĝis kaj estas en atendolisto. Tamen ni havas observantojn, kiuj ĉiam estas invitataj, kiam estas ĝenerala konferenco de UNESCO, kaj tiuj observantoj rajtas ĉeesti, kaj tio estas mirinde bona okazo por fari koridoran agadon. Ilei havas diversajn projektojn. Ekzemple, ilei subtenas la faman programon Esperanto Sumoo. Ankaŭ ilei donis sian moralan subtenon al Pola Kant Festivalo. La asocio ilei havas voĉon, kiu estas IPORO, Internacia Pedagogia Revuo. Tio estas la organo de ilei, tio estas la oficiala voĉo. Kompreneble, ilei ankaŭ informas al la tuta movado, ricevante surfacon en iu paĝo de la revuo Esperanto, kiu estas la organo de UEA. Kompreneble, ilei havas retejon. duoblavo.ilei.info. Ni estas tre feliĉaj, ke sinjoro Jozefo Nemeth el Hungario prizorgas la retejon, aldonas rapide ion novan, kaj tio estas nia ĉefa komunikilo kun la movado. Plie, ni havas du paĝojn ĉe Facebook. Unu paĝo nomiĝas Internacia Ligo de Esperantistaj Instruistoj, kaj alia paĝo nomiĝas Esperanto plus Edukado ilei. Ni havas ankaŭ kanalon ĉe YouTube, kie jam estas diversaj filmoj. Por prizorgi tiun YouTube-kanalon, mi havas la helpon de nia sekciestro el Brazilo, Aristofio Alves Filho. Plie, ni havas ankaŭ ĉe Telegram grupon Internacia Ligo de Esperantistaj Instruistoj. En mia komputilo mi havas grupon kun pli ol 60 adresoj de Esperanto-gazetoj. Do tio estas gazetara laboro, eksteraj rilatoj al nia movado.
Sed tio ne sufficias, char ni ancao devas existi exter nia rondo, exter nia comunumo. Eble la plei grava instanso cun kiu ni rilatas estas UNESCO. Ec se ni ne estas oficiale en kunlaborai rilatoi cun UNESCO, kiam estas conferenzo en Parizo ciun duan jaron, ni povas sendi observantoin, kai tiui personoi raitas ci esti, kai tiam povas vere tutte bone ofte paroli cun aliai ne registare organizoi, paroli cun la landai delegitoi de la statoi, kai tio estas maniero presenti Esperanton kai presenti la agadon de la Ligo. Se ni jam parolas pri UNESCO, ni preparis informiloin specialain por UNESCO, kai unu informilo estas dupagia, kai tion ni havas en pli ol dudek lingvoj. Kai pli kompletan varbilon ni kreis en du lingvoj, tio estas franca Esperanto, ni printis 1000 ekzemplerojn, angla Esperanto, ni printis 1000 ekzemplerojn, estas 8-paĝa, multe pli densa, abunda informilo pri ilei. Ni havas ankaŭ diversajn rilatojn ekster la movado. Ekzemple estas asocio FOI Polovo. Tie ni membras kaj pagas kotizon kaj ricevas informojn kaj povas partopreni kongresojn. UEA estas membro ĉe ALTE, kiu estas asocio de testistoi pri lingvoi de Europa. Kai tie ni ricevas ancau la informoin, kai povas ancau foie partopreni cune cun delegitoi de UEA. Alia ligo, kion ni havas cun tutmonda internazia asocio, esas unio de internazie agantai asocioi. Esas tre malnova tutmonda asocio, kie ni estas en rilato. Okazis kaj okazadas, ke ni havas ligon kun Europa Unio kaj ni povas partopreni diversajn programojn de EU. EU organizas multon kaj depende de la postuloj, depende de la programoj, foje ni povas ankaŭ partopreni. Do, tio estis miaj du temoj, informado, informkanaloj de ILEI al la movado, al la interno de la movado kaj al la ekstera mondo. Al la ekstera mondo ni devas tamen konsciiĝi, ke tio estas ĉefe taskoj de landaj asocioj, ĉar la maniero informi al la publiko ŝanĝiĝas de lando al lando kaj de kulturo al kulturo. Saluton. Mi nomiĝas Ivan Aitkolin. Mi estas vicprezidanto de ILEI kaj docento de departemento pri politiko, germanistiko kaj klasika filologio de Federacio Universitato de Paranao en Curitiba, Brazilo. Mi volas paroli al vi iomete pri la nova eldono de manlibro pri instruado de Esperanto. Nova eldono de manlibro pri instruado de Esperanto fariĝis necesa, ĉar la tria eldono jam de 2-3 jaroj malfacile aĉeteblas. Cetere, dum la lastaj 11 jaroj multo ŝanĝiĝis en la maniero lerni kaj instrui, pro tio la libro devis esti ĝisdatigita. La unuan podofuan version redaktis Stefan Magil en 2003, la postajn eldonojn redaktis Katalin Kovacs. Entute, de la tri unuaj eldonoj estis eldonitaj ĉirkaŭ 2000 ekzempleroj. La nuna eldono aperis en 500 ekzempleroj. Mi rimarkas, ke estas granda salto en la nombro de paĝoj. En 2009 la tri eldono estis 160 paĝoj kaj nun estas pli ol duoblo. Manlibro pri instruado de Esperanto, nun en sia kvara ĝisdatigita ampleksigita eldono, estas unikaĵo en Esperanta fakverkaro. En unu nura libro estas ampleksa gamo de temoj,
presentita de diversaj homoj kun fakaj scioj kaj spertoj pri instruado generale kaj specife pri instruado de Esperanto. Kaj la kvara eldono estas rezulto de kunlaboro inter ILEI, ECI kaj edukado.net. Ĉi tie estas la nomoj de la aŭtoroj kaj de la homoj kiuj laboris por ĉi tiu kvara eldono. La preparlaboro de ĉi tiu libro dauris proksimume du jarojn. La ĉefa motoro, redaktoro kaj aŭtorino de 54% el la tekstoj estas Katalin Kovacs. Ien mi prezentas al vi la strukturon de la libro. La unua ĉapitro estas enkonduka, en ĝi estas difino de terminoj kaj konceptoj. Poste venas Esperanta didaktiko, instrumetodoj, planado de la instruista laboro, instrukaj lernomaterialoj, specifa ĉapitro pri ekzercoj, konsiloj pri lingvoinstruado, taksado, normoj, ekzamensistemoj, organizado de la instrulaboro, organizaĵoj, institutoj, fondaĵoj kaj laborgrupoj por instruado de Esperanto, kaj fine estas apendico sufiĉe ampleksa kun praktikaj tekstoj pri la temoj pritraktataj en la antaŭaj ĉapitroj. Jen mi montras al vi kiel bele aspektas la libro danke al la laboro de ilustristo Max Elbo kaj enpaĝigisto José Roberto Tenorio. Fine de la libro estas kvar indeksoj kiuj ege riĉigas la tutaĵon. Man libro pri instruado de Esperanto estas faka libro. Ĝi estas ja densa kaj bunta. Sed ĝia legado estas agrabla. Oni vere ĝuas ĝin. Do, se vi estas instruisto, instruanto, instruonto, instruemulo, mendu la libron ĉe manlibro.ixo.net. Kaj nun ni parolu pri ILEI Kongreso en 2021. La 54ª Congresso de ILEI estis planita por Edimburgo, Escotlando, cun simposio ocasigota cun labore cun professoroi cae esploristoi de Universitato St. Andrews. Sed bedaurinde, la pandemio de COVID malfaciligis la tutan preparlaboron. En la 12 de januaro, la estraro decidis que la Congresso ocasu ne en Europo, sed en Benino, kie la pandemio ne tiom disfastigis. Nome de ILEI, ni ege dankas al Ed Robertson, la ĉefa lokokoano en Edinburgo, kaj ni esperas, ke en baldaŭa estonteco ni povos renkontiĝi en tiu urbo. Do, la 54ª ILEI Kongreso okazos de la 7 ĝis la 14 de aŭgusto, kaj ĝi estos hibrida. La fizika renkontiĝejo estos Hotelo Joka en Kotonuo, kaj eblos partopreni virtuale per interreto. Presidanto de Lococo en Cotonou estas Privas Chikpe. La organizanto petas ke tiuj homoj kiuj planas ĉeesti anoncu sian intenson ĝis la fino de majo. Tiu dato gravas, ĉar se la nombro da sinanoncintoj estos tro malgranda, la estraro povos decidi pri nur virtuala kongreso. Kadre de la Congreso en la 12 kaj 13 de aŭgusto okazos simpozio sub la temo Esperanto en universitataj medioj, nuntempo kaj estonteco, kun kvar subtemoj: komunikado en multlingvaj edukmedioj, problemoj kaj solvoj, Esperanto en supera edukado, mitoj kaj faktoj, utiloj kaj defioj de neĉeesta lernado kaj instruado, kaj survoje al virtuala Esperanto universitato inter revo kaj realo. La propono de la simpozio venas de la universitata laborgrupo ILEI SOFO UEA, kiu okazigas retkunvenojn kun pensado, kun pensigado pri Esperanto en universitatoj, organizataj de IREA, Irana Esperanto Asocio. Homoj, kiuj volas proponi prelegojn en la simpozio aŭ kiuj pri ĝi interesiĝas, povas kontakti la organizanton ILEI estraranon Radojica Petrovič. Fine, mi lasas indikojn por interesatoj pri la temoj kiujn ni pritraktis en ĉi tiu prezento. Nome de ILEI, Mireille Grosjean kaj mi kore dankas vin pro via atento.